Вак суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ, вӑтам ӗҫ укҫи ӳснӗ. Ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Общество апатланӑвӗн ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Паян Чӑваш Ен правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑрта тата Улатӑр районӗнче пулчӗ. Муниципалитетсенче ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Улатӑр тӑрӑхӗ юлашки ҫулсенче илемленсе, мӑнаҫлансах пырать. Района аталанма хуҫалӑхсем те пулӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта Кипи Ай Агр холдинг пӗрлешӳ ӗҫлеме пуҫланӑ. Нумай ҫул усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тытӑннӑ. Тӗрлӗ культурӑпа ӗҫлеҫҫӗ хуҫалӑхра. Туянакансем ҫителӗклӗ пулнӑран рапс ҫитӗнтерессипе уйрӑмах тӗллевлӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Улатӑрсем хулана хӑтлӑх кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Ҫынсене кивелнӗ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарма 43 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫапла майпа нумай хваттерлӗ ултӑ ҫуртра пурӑнакан 74 ҫынна кӑҫал тата тепӗр ҫул ҫӗнӗ ҫӗре куҫарма шутлаҫҫӗ. Хӑтлӑ хула программа кунта 2017мӗш ҫултанпах пурнӑҫланать. Ҫак тапхӑрта спорт лапамӗ хута кайнӑ, аллея тума пуҫланӑ, картишсене юсанӑ. Кӑҫал икӗ ҫурт картишне тата Спутник стадионти спорт лапамне хӑтлӑлатма 12 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Улатӑрсем шкулсем пирки те манмаҫҫӗ. Улттӑмӗш гимнази пӗр миллион ҫурӑ тӑракан оборудованипе пуянланнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли программӑпа кӑҫал 11-мӗш шкула тӗпрен ҫӗнетмелле. Пӗлтӗр вара иккӗмӗш шкула ҫак программӑпах юсанӑ. Улатӑрсем кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулхи кӑтартусене пӑхса тухнӑ май иккӗмӗш ҫур ҫулхи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Тӗпрен илсен, вырӑнти халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.